Yo guys, balik lagi bersama saya di Franz Flame DM. Kali ini gue bakalan lanjutin yang kemarin, yaitu ngelawan Ngorok Cimaruk. Ngorok Cimaruk itu susah banget guys. Gue gak akan bisa menang ngelawan orang sebang kayak dia guys. Gak akan. Aduh, ini gerakannya lambat banget sih. Langsung aja gue ambil. Di sinyal yang lelet atau apaan? Dia di sini pakai wifi aja lah, lelet. Oke. Mail apalagi? Oh iya ini. Apa? Kalau bisa gimana mau? Ya, lu tahu. Oke. Langsung aja. Oh, di sini ada scroll. Oke, ini yang masih ada yang B nih. Gue mau ganti jadi yang A. Dapetin yang A. Lain kali aja deh. Oke. Kemarin itu gue kalah guys ngelawan Ngorok Cimaru guys. Tapi jangan khawatir guys. Kali ini gue bakalan dendam sama Ngorok Cimaru. Gimana caranya? Oke, ini dia. Kita bakal pergi ke laboratorium terlebih dahulu seperti biasa dan bakal upgrade ini aja deh. Oke, pilih semuanya Ibiki ini bagus tampaknya. Coba gue lihat dulu. Oh, dulu ada B guys. Oke, alain ke metronomi aja nih. Oke, ini masih D transfer. Oke, combine. Oh iya, gue liatin terusnya dulu. Dia gue bukan mencari itu tuh. Ini gak bagus. Konohagwa gak bagus. Ini pasti gak bagus. Surgi gak. Kimada gak akan. Dan pasti. Kimada belum dilihat ya. Oke, justrunya banget semua. Oke, gue bakal semua ini aja combine. Tuh kan langsung bintang 2, tahu gua. Dan mari kita hadapi Ngorok Cimaru. Ya, terus refleksi experience. Iya. Oke. Dapetin scroll yang B dengan yang C. Yang C itu pasti bakal gue jual. Soalnya gak bagus banget. Gue gak suka jurus yang C atau yang B sekarang. Gue sukanya jurus yang A. Soalnya yang A itu lebih bagus. Oke. Aduh, serangan manda guys. Oh ya, yang itu Excels itu gue dapatinnya itu bukan gimana gue dapatinnya? Ya gue dapatinnya itu waktu serangan. Pokoknya serangan biju itulah guys. Aduh, rasanya aja gak kena guys. Aduh, bisa-bisa gue lebih hancur dari kemarin guys. Gak ada harapan. Aduh, what the fuck. Aduh, kalah guys. Aduh, ini dia masalahnya itu. Bro, combat power gue memang masih ini sih low. Nanti coba gue apa ya? Oh iya, ini bakal gue apa? Gak bisa ya? Ini kok nggak bisa sih tadi? Aduh. Oh, ini belum ada ininya. Aduh, nggak bisa. Ya, kalau gitu gue upgrade aja nih. Aduh, ini bakal makan waktu agak lama ini.
Oke guys, semoga aja gue bisa menang. Doain ya guys, doain. Kalian yang nonton doain. Moga-moga aja gue bisa menang guys. Moga-moga aja. Tidak. Oh yes guys. Oh yeah. Oh my god. Gue bakal menang. Wih, gue bakal. Oh yes, miss guys. Multi puppet. Oh yes. Aduh. Fuck you. Aduh, bangke. Aduh. Manda impact. Manda itu kuat banget sih. Kenapa gue nggak dapet Manda aja sih? Yang es lagi. Aduh. Oke guys, menang. Makasih yang udah doain. Makasih. Oke guys. Jadi mungkin cukup segini aja, tapi gue bakal ngeliatin gue kalah terlebih dahulu. Seperti biasa. Oke, langsung aja deh. Oke, dari Sia, bye. Dadah.